cu Zingtin Par ka si. Nunu cu Iang Chin a si i papa cu Bawi Ceu a si. Atu hi biaknak tling miphun tlingnak hmun ah ka um i kai nuam, ka hawile zong nih an ka dawt tuk ko. Nain ziah minung kan si ko na bu in a nak le a rang a duk tiin muihmai sang kan i dan hna hnga. Pathian nih a rak kan ṭhen hrimhrim mi a si ko lai hi ta. Ṭhen si cun kan miphun kan i theih a hau lai cu. Ka pa, miphunpi ni a si deng cang maw? Ee, si khe, ka von philh deng ve cang. Zeitik dah a si lai? Atu thla February ni 20 si te lai. Yes! Lailam le Laichuam a tling in zoh lai ka ngai tuk. Awta ka fa, mah tik cun Lai thil phuntling, lam phuntling an lam te hna lai i kan chungkhar zong Lai thil te kan kal te hna lai cu. Kei cu hika hin a chuakmi ka si ko nain nunu le papa cu Laimi an si i Laimi ka si ve ko. Sicun zia miphunpi ni hi kan tuah ka pa. Aw cuma ka fa, inn kan phan tikah na nu kha na hel tuah lo. Aw e siseh. Khuaruahhar in ka thinlung an hnin, kan duh tuk hringhran. Kei hrang ahcun van in a ra mi mu na si, tangthiang mi na si ka ruah. Kan dam lio si ve hi. Atu hi kan pa le ka fanu an rak ṭin hlan ah ruatchuan dih hau e ka tuai ngai te. A sa tak ka dua tukum si an di cu nuam tak in kan kal ṭin hna lai cu. A man cu ka dua tukum si an di cu zei thil dah kan i hruk hna la? E si khe ka dua. Zei thil dah kan i hruk a ṭhat hnga? Ka dua kan kan pa ṭin he. A hnu ah kan i chawn ṭhan te la. Ka fa kan ṭum lai. Inn kan phan cang. Ee ka fa, na ṭin cang ma na nu, na paw ṭam tuk ma? Kan nu yang yang. Oi lo kan pa. Tuni cu kan rak loi pa in na fanu nih Chin miphun ni kan tuah duhnak chan ah ka hal le nangmah ri van chim tuah kha. Elo. Aize sama ka fa ma kong sama thai na du. Zai ko han kan chim hmasa hnga. Aw mah cu ma miphunpi ni cu zeidah a si? Kan nu tuni cu na ṭin. Ka pa, ka nu he bia kan i ruah lio hi. Aw aw ka ngaithiam ka fanu ka ngaithiam. Ruah lio ah. Sicun ka fa na thil i thleng lo rawl ei pan kan chim la maw? Zei meh dah na chumh? Na duh tukmi meh ka chumh i na thil i thleng zok la kan ei hna la. Kan nu tuni cu na bapa maw? Ai, tuni cu kan rian a har tuk lo mah tluk in. Zei dah law nan ni ta nan bapa ma nang ta? Kei cu ka ba theng lo. Eh eh eh, sima a ṭha ngai cu. Eh, kan bawi zong ra cang khi. Ah, ka fanu ra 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 hi. Fa ka hin ṭhu. Eh, tuni cu kan bawi na thla cam tuah si ca. Ka fa cu chim hau loin a cam ka le cu te ko ka fa. Aw kha thla kan cam hna lai. Van le vawlei a ser i zeizong vialte uktu Bawipa, tuzan lei zong chungkhar tling tein rawl einak caan na ka pek caah kai lawm. Amen. Amen. Kan bawinu, mehne du tuk mus lo ma, khane kan Kai suah. lawm. Zing ka fa miphun pi ni timi cu miphun tling a simi paoh nih an miphun chuahkehnak hmelchunhnak an tuah tawnmi a si i sunglawi ngai le hlunghlau ngai in tuahmi a si. Aw sisi ka fanu, mah ruangah February ni 20 khi kan miphunpi ni ah kan thim vemi si. Sicun ziah February ni 20 ni hi kan thim. Aw, zeitik cun February ni 20 kum 1918 ah Chin Education Uplift Organization CEUO kha Mimiu ah dir a si. February ni 20 kum 1918 ah. Chin Hill Union Organization CHUO timi kha Kanpalet ah dirh a si. Aw, mah pawl cu ka fiang tuk hna lo. Awta, na ngakchia tuk rih i na vun upat in cun na theih dih te ko la. Vun pe lelaw ko ning law, February ni 20, 1938, Pu Wan Tu Mawng hruainak in British cozah sinah duhnak pakua langhternak an ngeihmi kongah ceihphainak an ngei. February ni 20, 1900 ah 48 ah Chin National Conference cu Falam ah tuah. Maka ahcun Laiphung uknak hlawt in democracy uknak kan duh timi langhternak an rak tuah. Sicun kan pipu hna nih a kan dawt tuk tinak a si. Ohen ta, ka fa kan biaruah zong a thaw ngai i, bu na duh te ma, me kan chap le ma? Kei cu ka za cang. Kei zong ka za cang. Kan nu hi tuni ra chawn thaw ngai ee. Na ca mi si, na chuan sual mi si. Um ko, dai te khan cu ko te ko ka fa. Ka fan cang lai mu. Ina hla kan sak pek le cu. Ka fa kha rak cang. Ka mit kuh tuk. Am hi ram lai tlang tiva a tam pangpar a tam fing le tlang kip ah an aw cio in vate an aw. Chinmi cu ram nunphung le holh a dangte a ngeimi miphun tling kan si caah miphunpi ni zong kan ngeihnak a si. Miphunpi pakhat kan si bantukin miphunpi thinlung ngeih buin kan miphun kan cawisan ding a herh ko. Hlan ah phung ning in kan rak tuah khawh lomi kan miphunpi ni cu tuchun ahcun tuah khawh a si cang. Cucaah kan miphun ni cu kumkhat hnu kumkhat ṭhanchoter, lunghlaiter dingin Chinmi ka si ai timi paoh nih ṭuanvo kan ngei dih. Kan miphunpi ni kan tuah thawngin kan miphun hna karlak ah lungrualnak, i hawikomhnak a chuah chin lengmang khawhnak caah kan miphunpi in ṭuanvo kan ngei. Fing le tlang kip ah an aw cio in vate an aw. Lawmhnak.